Tsawra hpung sha ni hte kalang bai hkrum zup lu ai, rau sha daw jaw lu ai chyeju hpe shakawn ai hku re, ya gaw US midterm election rai nga ai. Ya hte early voting galaw ai, ya hpawt ni din, bat hkawng a shani gaw yawng kadai mung kadai gade a makam hte, tinang a mung masa, ndai mungdan hpe kaning re ai mungdan, kaning re ai asuya, kaning re ai anhte lata la ai masha ni woi awn wa u ga, daw jau wa u ga, anhte hpe daw jau wa u ga, ngu na, sindan me pa bang ai rai nga. Rai gaw, November 8 hta rai nga. Rai gaw, ngai hku na mung, tsawra hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, ndai mung masa ningmu hte, party lahkawng nga, Democrat ni Republican hpe sa tsun ai gaw n rai nga. Ndai hpung party ni gaw shanhte a makam hte maren, tinang hkam la hte maren, ndai mungdan hpe kaning re ai makam, kaning re ai masa, kaning re ai hku daw jau na, gara hku woi awn na, gara hku galaw sa wa na, gara hku ap nawng daw jau na, ngu ai hpe shanhte gaw public declaration ngu galaw ai, shawa de ndau ai. Ga shadawn 2020 ning kaw e, hpa baw ndau ai i nga yang, 2020 Democratic Party platform ngu na ndau ai. Democratic Party ni mung shanhte a platform, anhte gaw kaning re ai kaw jawn ai, kaning re ai kaw tsap ai ngu na ndau, gwi gwi ndau. Dai hte maren Republican ni mung, Republican Party platform hpe ndau ai. Dai ni hpung woi langai hku na, mung masa party hta grau ai Karai a makam, Karai Kasang mungkan hpe nga u ga, nga yang nga wa rai chyawm, mungkan mungdan mahkra gaw Karai a npu kaw re. Rai nme, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw Republican Democratic Party tai ai hta grau na ahkyak ai, n rai nga hpa rai. Sumsing a matsun ai tara, sumsing kaw na ndau ai masa makam matsun hte mungkan ga kaw htang lawm daw jau wa na matu, nawku hpung gaw nawku hpung rai nga u ga, ngu ai yaw shada ai lam hte langai, let the church be the church. Nawku hpung gaw nawku hpung rai u ga, Karai a nawku hpung gaw Karai a nawku hpung rai nga u ga. Dai nawku hpung a mungga hte seng nna, nawku hpung hte seng nna ngai ndau ai hku na garan yu hku re. Dai ni nawku hpung gaw ngai hpung masha tai sai. DFW KBC hpung masha tai. Shing n rai, nawku hpung langai ngai hta hpung masha tai. Nga yang, hpa baw lit nga ai, gara hku asak hkrung na ngu ai, manifesto ngu ai, manifesto ngu na tsun na n shut ai. Tinang a wada makam, hkan sa hpe, ya, wada ngu ai mungkan ga gaw lai, galai shai ai hpe tsun ai. Karai Kasang a mungga makam matsun hta, ngai gara hku asak hkrung na ngu hpe, anhte nawku hpung hku na, hpung masha hku na, dinghkrai hku na, gwi gwi ngai ndai hku asak hkrung na, dawdan ai hte ndau ai lam hpe, galaw ai lam hpe, galaw ai shaloi, 1 Timote laika daw kaba 3 kaji 15, 16 kaw gaw, nawku hpung langai rai yang, nawku hpung langai gaw gara hku asak hkrung na, gara hku tsap na, gara hku hkawm na, gara hku daw jau na, gara hku ningmu hte tsap na, gara hku lit la na ngu ai hpe, Republican platform, Democratic platform ni ndau ai zawn, dai hta grau ai Karai a makam, mungkan ga gaw Karai nga u ga nga wa ai, mungkan mungdan amyu mahkra Karai a npu kaw rai nga majaw, dai ni Hkristan langai hku na anhte asak hkrung wa ai shaloi, kasa Pawlu gaw Chyoi pra ai Wenyi hte lam woi na shung na ka da mungga hta, nawku hpung hta ngai shang lam ai rai yang, ngai shang lam ai nawku hpung gaw kaning re nawku hpung rai na, ngai dai kaw hpung masha rai yang, kaning hku shang lawm nna, gara hku daw jau na, ap nawng na ngu hpe ndau ai re majaw, mungga ga baw gaw 1 Timote 3:15, 16 kaw rawng ai hte maren rawng ai mungga, Karai Kasang a nta e kaning re ai arawn alai, Karai Kasang a nta e kaning re ai arawn alai hkan mai na, nang chye u lu u ga. Ndai lam ngai nang hpe ka dat nngai. Dai nta chyawm gaw, hkrung nga ai Karai Kasang a hpung rai nga nna, tengman ai sumsai daw nu hte npawt hkridung mun rai nga ai. Ndai gaw declaration ngu ai, ndau ai re. Communist Party ni, moi 1848 ning gaw Karl Marx, Communist kaw na ahkyak ai ningbaw ningla, Communist ningbaw ningla ngu na woi awn wa ngu gaw, ngu tim ka ai woi ningshawng ninghpaji, ningmu shaw ai wa Karl Marx hte Friedrich Engels ni gaw ka ai gaw, Communist Party na manifesto ngu ai ndau ai. Dai hpe hkan na Russia mawa nga mungkan na nga, Latin mungdan hkan na nga mungkan na left wing ngu na ni hkan ai, anhte. Dai ni socialist makam hku sa na mi sa, Democracy makam sa, arang masa hku na sa, masa mi hku sa, gumchying hkum sa, hku mi sang sa, kadai mung kadai kam ai hku sa hta, dai ni anhte yawng gaw, nawku hpung a hpung masha tai sai nga yang, dai hta grau ai, mungkan da hpung hta grau ai hku na laklai shai na asak hkrung ra gaw, ngai nang ngai nga nga, pra nga, hkrung nga, shara, du ai shara gaw, Karai Kasang a kashu kasha, hpung masha langai hku nna, nawku hpung langai hku nna, mungkan ga hta gara hku asak hkrung na ngu ai mungga ga baw hku na mung rai, hkrung ai, hkrung nga ai Karai a nawku hpung da nang gaw, kaning re ai arawn lailen hte hkawm na, kaning re ai sak hkrung lam, kaning re ai myit, kaning re ai arawn alai dawdan ai lam hte ngai lit la nna, dawdan nna, hkan sa nna, galaw nna, hkrung na ngu ai majaw, hkrung ai Karai a nawku hpung ngu ai mungga, 1 Timote 3:15, 19, kaning re ai arawn alai hkan mai nga, nang chye lu u ga, nang hpe ngai ka dat nngai, Karai Kasang a hpung ngu ai gaw, hpa baw rai nang gaw, hkrung ai Karai Kasang a nawku hpung hta nang ngai gara hku asak hkrung na, ngu hpe anhte chye lu na matu, kasa Pawlu ka shaloi, mungga hta ndau shaloi, nambat langai, mungga hpe ngai n hti sai. 1 Timote 3:15, 16 hpe paraphrase ga gale hku na kalang bai gale ya mayu ai. Langai, nawku hpung ngu gaw, Karai a hpung she re. Karai a hpung re. Ngai hku na, nawku hpung a mying hpe, anhte nawku hpung a mying hpe tsun yang, DFW nga hte ngai myit n di ga, hpa baw majaw, dai gaw shara she re gaw. Hpa baw rai, DFW KBC re, Dallas Hpaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu rai. Dai nawku hpung ngu hpa baw rai, mungga kaw tsun ai gaw, anhte gaw hkrung ai nawku hpung a hpung masha ni re, nambat langai gaw anhte ndau ra ai, dai ni, Hkristu nan gaw de ai, Hkristu nan woi awn ai, Hkristu nan ningsin kaw na hkrat sum mat ai yubak hta, hkrat sum mat na lup mat ai ni hpe shi a hkaw ya sai hte mari la na, Hkristu nan shi a nta masha shatai ai, Karai a nta masha tai ai hpung masha ni hpe ngu ai. Dai majaw hpung masha ngu ai hpe, law malawng gaw lachyum shaleng ai loi ecclesia ngu ai, call out of ngu ai, shaga la ai, kaw nna, ningsin kaw nna, dagam dala kaw nna, masat shabat kaw nna, awu asin kaw nna, myit mada shara nga kaw nna, hten run wa kaw nna, mat mat wa na kaw nna, hkrat sum mat na kaw nna, shaga la. Dai ni labya la seng gaw, dai Madu Yesu Hkristu a hkaw ya sai she nga yang moi moi mat sai, htum sai, masha n tai. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang gaw yubak kaw nna, ningsin kaw nna, kaning re masa kaning re kaw nna mung shi shaga la na, shi a kashu kasha shatai ai hte e, shi a sai hte mari la ai re. Dai re ai majaw, mungga hta Hkristu a sai hte mari la ai re. Dai ni nang hpe ngai hpe Karai Kasang gara hku sha yu ai i nga yang, labya la seng hku n mu ai, nang hpe ngai hpe n mu ai, Hkristu hku na sha, Hkristu hpe sha mu ai. Dai ni ndai Shalai wa shana, Shalai wa shana hta, Israela masha ni mayam kaw na lawt na matu, shanhte laknak ma n lu ai, hpa ma n nga, hpa ma n chye ai, timung, Karai Kasang a nchyang mayam kaba Mawshe hpe Karai Kasang ndau da gaw, yawng nta langai gaw jawm nga na, kadai mung kadai nta gaw, law ramsha ramsha ging ai hpa rai. Sagu, langai hpra hpra lu ra ai da. Manam mi rai rai, mayam mi rai rai, manam mi rai rai, mayam mi rai rai, nta masha mi rai rai, ram ging ai sagu hpe sat nna, dai sai hpe hpa di na rai. Chyinghka kadun gaw shang wa, chyinghka kadun ngu gaw htuktan gaw rai nga. Dai gaw chya da ra na re, shinggan hkum pru, kata gaw rawng nga mu, dai hpe jawm sha mu, sai lapri na dai jawm sha mu, matsi lawm ai muk hpe sha na nga mu, shana, shana, hpa lai wa na, lamu kasa ni taw lai wa na ra ai. Asai n tap ai nta, hpa rai na re, dai nta jeyang hkrum na, kaja wa lamu kasa ni nta shagu kaw lai wa yang, Israela, Karai Kasang a mungga hpe matsun hpe hkap la da ai nta ni gaw, kaja wa kam ai hte hpa rai, sagu langai hpe sat na hpa di rai, sai hpe chyinghka kadun kaw chya da ai. Lamu kasa ni hpa sha yu rai, labya nta ni, maran nta ni, kaning re nta ni, grai n kaja nta ni, grai lu su ai nta ni, grai ram ai nta ni, dai n yu hpa yu rai, sai hpe sha yu ai. Dai majaw ndai pru mat wa laika kaw mu da, lamu kasa ni dai sai hpe mu yang hpa rai, lai kau da ai. Dai ni tsawra hpung masha ni, Hkristu a sai hte she mari la hkrum ai re ai majaw, Hkristu nang hpe shi a sai hte chya nna, wang kawan da nna, makawp maga nna, shi a chyeju hte kayawp da ai chyeju a majaw re ai, dai chyeju npu e, Hkristu a sai a chyeju npu e, anhte galoi mung shagrit shanyem nna, dai majaw Hebre laika daw kaba 10 kaw rawng ai, Hkristu a sai a gawp e, အသွေးတော်ကို အမှီပြု၍ nga ai. Dai sai hpe, dai Hkristu a sai a gawp e sha, noi nna, anhte asak hkrung lam hpe jasan seng ga, shachyoi shapra la ga, n-gun la ga, matut na Karai Kasang hpang de grau grau sit shang sa wa ga, rawng ai re majaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta, Mahte laika daw kaba 16 kaw rawng ai, Hkristu gaw shi a hpung hpe tsun ai, nang Petru re da, nang gaw nlung re, nlung shang ai re da. Lungrawk ngu nye ntsa gaw, nang yin la, Hkristu kadai ngu ai hkye hkrang la madu, lunghkrung lungrawk ngu, Yesu ngu, ngai kadai re, ngai hpa baw galaw ya na ngu ai, ngai kaning hku daw jau wa, gara hku asak jaw na, nawng jau na, hkrung rawt na hte na a matu si hkam ai, nang hkam la, Yesu ngu ai hkrung rawt ai madu, tengman ai Karai Kasha, nang yin la, Yesu Hkristu ngu ai ntsa e, mungkan ga hta hpawng ngai ngai galaw na, laksan uhpung uhpawng ngai mi, dai hpa baw rai, hpung ngai de na. Dai hta nang lawm na re. Nanhte gyit yang gyit na, nanhte raw yang raw na re. Dai ahkaw ahkang hpe Petru hpe jaw ai sha n-ga, Mahte laika daw kaba 16 kaji 18, Mahte laika daw kaba 18 kaji 18 gaw sape ni hpe nanhte raw ai rai yang ngai raw na, nanhte gyit ai rai yang ngai gyit na nga. Dai ni anhte mungkan ga gaw, Satan ku-up ai mungkan ga gaw, gyit hkang hkrum na, hkrit chyu hkrit na, htingnut na nga na matu Karai Kasang hkang n jaw da ni hpe. Gwi gwi anhte gyit na, hkang na, mungkan ga gaw offensive, wenyi lam hta, wenyi majan hta anhte rawt na, htim na, gasat na, Hkristu a mungdan hpe gawde sa wa na matu, gwi gwi dinghkrai dinghku nta masha hpung masha ni gaw mungkan ga hta gwi gwi tsap nna, Hkristu a mying ningsang hta tsap nna, sumsaw zaw ngu ai kabu gara shiga garan na, wenyi ninghtoi hpe shadan nna lit anhte nga re. Dai re majaw, dai ni Hkristu a nawku hpung kaw shang lawm sai hpung masha ni langai gaw, Hkristu a hkum na hpa baw rai, daw shan ni rai. Daw shan ngu gaw, ခန္ဓာကိုယ်ခြင်း ဖြစ်တယ်၊ ကိုယ်အင်္ဂါခြင်း ဖြစ်တယ်။ Dai re majaw, nang gaw dung taw nga, jasam n lawm ai yaw. Ya, htaw gaw makau grup yin gaw dung nga ni, jasam n re lu. Jasam langai mung n lawm ai. Anhte gaw sai lawm yang, sai daw yang she daw ngu re. သွေးချင်းသားချင်း ngu re, ngu gaw, sai rum yang she. Sai rum yang she. Nye kaji di, nye kaji hte, nye kawoi hte, nye nu hte, nye a kahkri hte, nye a katsa hte, nye a hpa hpa hpa, dai hku sai lawm yang, sai rum yang she sai re. Sai n lawm yang gaw, hpa baw jasam re ngu re. Dai ni anhte yawng gaw jasam n rai. Hkristu Yesu a sai a marang e, yawng gaw nta masha ni re. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe hkap la mala yawng gaw, Karai Kasang a nta masha ni yawng gaw, dai ni gaw hkum shan asai hte shaprat ai ni n re. Hkristu a sai hte shaprat ai Karai a nta masha ni re. Tsawra hpung masha ni yawng gaw jinghku re, nta masha ni re. Jasam n re. Dai re majaw, ndai gaw dung nga masha, langai mi ma jasam n lawm ai. Langai mi ma n chye n lawm ai, langai ma n daw n lawm ai. Dai re majaw, kahpu kanau daw ai hta, kahkri katsa daw ai hta, kashu kasha daw ai hta, grau na daw ang ai langai na hpa baw rai. Hkristu a sai hta sai rum ai ni re. Dai re majaw, shada da kanawn mazum ai hte, Hkristu a hpung ngu ai, asak hkrung ai hpung ngu, lungrawk ngu Yesu ntsa gaw, matut na gaw gap kahtap ai nlung kasha ni re. Dai majaw, na ntsa, nye ntsa, na ntsa, na npu, nye a npu ngu taw hkat ga, ngu mayu ai. Shada da npu gaw, dai majaw ndai htuk, ndai Ehpesu laika daw kaba 2 jahtum gaw hti yu ga, lunghkrawk, lunghkrung, nlung ngu Yesu re. Dai gaw htuk manu hku shachyaw da ni, hpa daw? Anhte gaw htuk manu hku shachyaw da hkrum ai ni re. Langai mi hte, shi hte ngai n htuk ai ngu n lawm ai. Nang sha la sai hpe ngai myi sai n htuk ai law nga hte n ngut ai. Htuk manu ga nga ra na hku rai nga. Ngai ndau wa myi sai n htuk ai law nga, nang ngai ga n shaga na ngu n mai. Htuk manu ga nga ra. Dai majaw ndai worthy of his calling ngu ai. Ndai Ehpesu laika daw kaba 4 kaw rawng ai. Nanhte gaw ging dan ai hku hkawm u nga. Htuk manu, nang ndai kumhpa lu lawng kai suit rai nga ai, Jinghpaw suit. SUIT, suit, suitable ngu re. Dai majaw htuk manu hku, ging dan ai hku chye hkawm mu. Nawku hpung hta, hpung shang masha rai yang, anhte langai hte langai gaw, lungrawk kaba ngu Yesu gaw gawde kahtap ai gaw shang lawm ai lung ni re, lunghkyep ni re. Nang npu taw ang yang mataw ga, ntsa kaw nga yang ang ga. Ya npu ntsa kaw hkrai nga gaw, nga ga le. Kahti galai, kahti galai, ra yang ra ai hku. Htaw Canada mungdan kaw na, Canadian goose hkyeng ma pyak hpa hkai pyak ni gaw, nshung ta re yang htaw, sau de pyan yu wa re yang, hpa hku pyan yu wa wa re. Nawk kashung ai majaw le. Mexico gap de htaw yu wa yang, gara hku pyan yu wa re. Htaw, salang mung n lawm, bawng mung n bawng, shanhte gara hku bawng da kun n chye. Htaw, chyawm tari shara n re, Arrowhead zawn re ning re shara gaw, langai mi pyan, apai ahkra singkaw hpe kahpyan nna, singkaw matut na pyan ai le gaw, arrow zawn, pala zawn na pyan ai nga. Rai gaw, shanhte hkrai shanhte pyan yang, na yi hkying hkum mi hta mai 20 rai yang, mai 20 jan sha n-ga, htam jan, mi jan jan, htam lahkawng jan, pyan lu ai. Singkaw su yang, dai langai, dai de a shara gaw langai bai la, langai bai lung, apai ahkra kadai n ga lau hkat kadai mung n bawng, kadai ningbaw tai na kun, kadai amu madu tai na kun, ma myit n ru ma ai. Lit la na galaw ga, daw jau ga, chyeju hte chyeju, htuk manu hku, suitable ngu ai, hkrak shachyaw da na, shachyaw na, fashion design hte, menswear gaw mari yang grai hpu i, shachyaw labya la sa na kan tit yang tit ai hku la i, shachyaw da ya hku, hkrak sha chyoi da hpa. Dai ni Karai Kasang gaw nang hpe htuk manu ai chyeju hte, htuk manu ai ram ging ai shaman chyeju hte, dai nawku hpung hta shang lawm ai shaloi, Hkristu a hpung hpe e katsan ga na chyinghka n dang ai. မရဏာနိုင်ငံ၏ တံခါး မနိုင်ရ nga. Dai ni anhte Karai Kasang a nawku hpung ni hkrit kamyit, hkrit kajawng ai hte npu taw na, shingdu, shingdu de hkrai htinglut mat ai ni n tai ga. Karai Kasang a hpung masha, Karai a nta masha ni, dai ni man ang ai mungkan ga na asak hkrung lam gaw, man ang ai hku gwi gwi sa ga. Ya hte gaw hkai ga gaw, gaw hkai chyum jawng hpe, Myen hpyen ni ngu gaw, n ngu ga, n tara masha ni, hpa baw rai, bawm hte kun kabai nga na dat ai, ngai hti dat ai. October kun November 3 hta. Dai gaw makam hpe hkra sha n re i, dai ni Hkristu a nawku hpung re ai, dai ni. Dai ni nang ngai dai zawn e machyi hkrum ai shara ni hpe myit dum na n nga ai. Dai ni n tara gaw, n tara re, n tengman, n tengman re, dai majaw Hkristu a nawku hpung ngu gaw, kabu gara shiga hpe garan nna, tengman rap ra tara hte mungkan ga gaw nhtoi htoi na matu, kabu gara shiga hte mungkan ga nhtoi shoi na lit nga ai zawn, tengman rap ra tara hta anhte tsap na matu ma re. Dai majaw, mungkan ga na n tara ai lam, mungkan ga na n hkru n shawp ai, n pu ai, anhte n nga ai sha, galoi mung tengman ai rap ra tara, tsawm htap ai Karai a ninghtoi, Hkristu a mungdan a tara hpe anhte shadan shaleng na lit, anhte Hkristan ni galoi mung lit nga ai, ngu hpe ma dum ga. Nawku hpung ni gaw kyu hpyi nga na sha, ya sha nga, no! Anhte lit gaw hpa baw rai, man ang ai gaw daw jau nna, kaning re mung masa, kaning re woi awn ai masha ni nga na ngu, anhte hte me bang ai re. Dai up hkang ai pati ni a mayam n re, dai ni she anhte mayam re. American gumsan mung anhte mayam she re. Senator mung anhte mayam she re. Dai nawku hpung a hpung woi kaw na hkawt, hpungtau ni kaw na hkawt, nawku hpung a mayam she re. Ningbaw a mayam she re. Dai hpe dum na mu, dai ni anhte, dai ni tengman ai Karai a mungga hpe anhte lang nna, gwi gwi hte nawku hpung gaw asak hkrung ai Karai a hpung re ai majaw, hkrung ai makam hte, hkrung ai hkungga hte, hkrung ai chyeju hte, htuk manu ai hku na, jaw ai shara, nga ang ai shara gaw, tsap nna, daw jau na lit, nang kaw nga ai. Dai gaw anhte na manifesto, anhte na hkam la ai, ndau ai lam re ai, nawku hpung gaw dai rai sai. Lahkawng, tinang a dawdan galaw sa wa ai lam hpe lit la ga. Tinang a dawdan ai lam hpe lit la ga. Dai majaw ndai 1 Timote 3 kaji 15 gaw, kaning rai arawn alai hkan mai na nang chye lu u ga. Hti yu ga yaw, Jinghpaw laga. Kaning re ai arawn alai hkan mai na chye lu u ga. Arawn alai ngu ai, kaning hku kara masit na, kaning re palawng hpun na, gara hku shakya na, dai hpawt hpya byi ngai zawn mi myit yu ai, ngai lu ai, brown shoe wa di na, kun ngu lang hput jaw sha shagraw yu ai, n rai sa, achang hte na re, ni kun dai achang hpun da gaw ngu, lai mi ngai ma fashion yu galaw yu lai. Ngai hpun ai, ngai lit la ai. Ngai tsun ai ga, ngai lit la ra. Dai ni Hkristan ni, Karai Kasang a mungga, kasa Pawlu gaw, nang hpung masha rai sa nga, hkrup mara n mai shaga la, hkrup mara n mai prang ai, hkrup mara n mai taw ai, Hkristu a sai hte mari da ai masha re lu, Hkristu Yesu gaw dazik kap da re lu. Dai majaw, 1 Timote laga daw kaba 2 gaw rawng ai, Karai Kasang gaw shi a nta na, shi a arung arai ngau, ja wan kun, magri wan rai kun, lakung lakap yawng hpe shi chye ai da. Tinang hkum hpe tinang jasan seng kau ai wa gaw, Karai Kasang nta madu wa jai lang mai ai lakung lakap ngau tai na re nga rawng ai. Dai re majaw, dai ni anhte ndai 1 Korinhtu 6:12 gaw hti yu ga. 1 Korinhtu 6:12 gaw, tinang a dawdan ai lam ngu ai gaw arawn alai re. Grai n galaw shi yang, grai n tsun shi yang, grai n galaw dat shi yang, lama ma hpe n shapraw dat shi yang, kaning rai wa na kun ngu ai consequences ngu ai, si, hpa baw ngu ai, ndai consequences, hpa baw ngu ai, ndai sequence of incident ngu ai, sequence ngu ai, ndai hka leng zawn i. Nlung e, puk nga hka lang, hka nawng kabang dai hpa rai wa na rai, sequence ngu nga le, wang, wang nna i hkrat wa. Dai ni ngai dawdan kau dat ai gaw, ngai kawa langai hku na dawdan ai, ngai kanu langai hku na galaw dat ai, Ngai mung masa ningbaw ningla, Hkristan ningbaw ningla, Hkristan n rai hku na shang lawm ai daw jau ai shara gaw, mung masa la rai na kun, up hkang du rai na kun, rawt malan du rai na kun, ngai dawdan dat ai gaw, hpa rai nga ai. Consequences ngu ai ndai byin wa lam ni nga ai, kaja, kaja yawng nga ai. Dai rai majaw, anhte Karai Kasang a mungga hta gaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 6, 12 gaw, yawng mayawng hpe galaw na ahkang ngai lu nngai, da n rai. Hey, this is my body, this is my right, none of your business, byin nga ga rai. Ngai ra hku hpun na, ngai ra hku nga na. Rai sa, mai lu ai le, mai sha le, anhte mayam a n re nga ga, lawt sai ni re. Kasa Pawlu ni prat hta, nat hpe nawng jau da lusha ni, nat kana ka hpa le, madaya gaw, dum na gaw, nat kana ka i, sumpu mi u shan ni bang da, sha hpa ni yawn da, dai hpe bai la na bai garan jaw, ai baw i, dan ni lusha ni hpe, sa sha ai ni nga. Ya, nkau Hkristan ni gaw, oh, dai hpe yu na, myit kataw, oh, nat hpe nawng jau da lusha hpe a sha gaw nga. Dai majaw kasa Pawlu gaw, hpa baw rai wa ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe n shadan jahkung da ai rai yang, ngai shan n sha na, koi na nga wa. Dai rai majaw anhte koi gam ai ngu ai ni, lit la ai ngu lam ni, nang gaw tsun da nga, yawng mayawng hpe ngai galaw na ahkang lu nngai, rai timung, yawng mayawng hte wa akyu byin ai n rai da. Tsawra ai hpung masha ni e, dai ni nang ngai gaw, n dut n dang tinang a galaw lu na ahkaw ahkang, shinggyim ahkaw ahkang nga na galaw mai rai timung, anhte gaw American mungchying sha tai timung, hpa baw rai rai, sumsing a mungdan masha ni rai. Sumsing mungdan a mungchying sha langai a tara hku na mung hkan ga, Karai Kasang gaw, laseng e nang yawng mai galaw ai, yawng mai tsun ai, mai galaw ai, rai timung, hpa baw rai, yawng mayawng nang galaw ai mahkra gaw, hpa baw rai, akyu n byin ai. Masha hpe chyeju n jaw lu ai. Dai majaw, yawng mayawng hpe ngai galaw la ahkang nga ai rai timung, yawng mayawng wa akyu byin ai n rai, yawng mayawng galaw na ahkang ngai lu nngai rai timung, hpa lam a jaw e mung ngai mayam n tai, hpa lam a majaw mung mayam n tai mayu nngai. 1 Korinhtu 6:12. 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 23 kaw rawng nga ai. Kadai mung tinang a akyu n re ai sha, kaga wa akyu sha tam nga u ga. Everything is lawful, but not everything will bring edification. Akyu n jaw lu ai. Dai re ai majaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 23 kaw tsun ai wa gaw, sha timung, lu timung, hpa galaw timung, hpa di wa timung, Karai a hpung shingkang hpe anhte shan yu na galaw mu, yawng mayawng hte wa shadaw shagrin lu ai n rai. Kadai mung kadai tinang a akyu n re ai sha, kaga wa akyu sha tam nga ga. Lu tim sha tim anhte dawdan ai lam mahkra hta manang wa akyu byin na matu. Dai rai majaw anhte tsun mayu ai langai gaw, nang ngai Hkristan langai rai sai, hpung masha langai rai sai, ngu na anhte galaw dat ai mahkra kaw gaw, hpa baw rai, dawdan ai mahkra kaw gaw, Hkristu a hpung shingkang shadan jahkung lu ai lam kun, shayawm kau ai kun, shagrit kau ai kun, dai galoi mung nga ai majaw, dai ni dinghkrai langai a lawt lu ai ahkaw ahkang, shanglawt lu ai ahkaw ahkang, liberty ngu ai ndai, tinang na ahkaw ahkang hpe, shanglawt lu ai ahkang hpe, nat Satan a akyu de n du na matu, majoi hkum jai lang nga rawng ai. Kantang, Satan a kantang npu hkum shang nga tsun ai. Galati laika daw kaba 5 kaji 1 kaw rawng nga ai. Dai majaw anhte a lawt lu ai ahkaw ahkang hte, tsap lu ai chyeju hte, galaw lu ai ahkaw ahkang mahkra hpe anhte myit mang ai shaloi, paga la ni zawn shan yu ga, ndai dut yang gade akyu rawng na kun, ndai galaw yang gade akyu rawng na, mung masa ninghkring ni le, ndai hku ya dan da statement shapraw dat yang, ya dan da gara hku galaw dat yang, hpa baw akyu rawng na nga hpa e, tinang a paga ga hpa, makam masham lam hta mung, sut paga la ni zawn, joi 5 kaw na joi 10, joi 50 gaw 100, law htam wa na matu re majaw, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe, ahkaw ahkang hpe anhte jai lang ai shaloi, sadi ga, nang lu ai sha gaw manang wa a matu akyu rawng ai kun? Nang bu hpun ai wa gaw manang wa a matu chyeju gaw lawm wa ai kun? Nang galaw dat ai mahkra gaw, ya mahtang Facebook prat bai rai taw nga i, Facebook gaw review gaw n galaw, gade na mung n galaw i. Nkau mi tinang a Facebook gaw nga na ka dat ai ni rai mu na re i. Amyu myu galaw ai ni nga ai. Hpa sha rai myit n pyaw sai, myit hpa baw lu sai, hpa baw yawn ai nga. Nang dai hku ka kau dat yang gaw, labya laseng ka shan feeling annoying nga dat nga e. Sha laseng gaw hpa baw re, shi hpe hpa baw ngai shut kau sai kun nga. Ngai chyawm gaw dai hpe ngu n na re. Dai hku byin chye ai le i dai. Akyu n tai wa ngu ga. Dai rai majaw, na na right, na na ahkaw ahkang gaw, kaja gaw rai nga, American mung chying sha gaw rai sai law. You have the right to do it, but it doesn't edify. It doesn't bring glory. Karai Kasang a chyeju hpung shingkang n shadan jahkung wa rai yang hpa baw rai. Gade galaw mayu timung, sharang ga. Shi yawm ngau ga, masin kaja pawt mayu, lahtum kaw na ram pawt mayu tim hpa baw rai, sharang ga. Shada da, hkam mana, hkam sharang, npu daw, gaw gap, pawn bak, matsan dum, chye na hkat na, kadai wa mi, tinang mashut timung, Karai Kasang gaw mara raw u, nga da majaw, dai wa ntsa hpyi nem timung, raw ga, Karai Kasang e n gyit da sai. Dai shut ai wa mung hpa baw rai, sa yin la na lit nga ai. Dai shaloi she shaman chyeju lu ai re law. Shamai sai, hkam maja ai, rawt ai chyeju yawng lu ai re. Nam matsun ai, dai rai majaw, tsawra hpung masha ni e, ngai hku na, jidui dingla gaw n rai shi ai e. Timung, jidui dingla hku tsun mayu. Akyu rawng ai, dawdan ai lam, mai kaja hkan nang mai ai lam hpe she anhte hkan ga. Masum, anhte na manifesto ngu na zawn gaw rai nga e, ndau ai lam, hkan nang hkan sa, nawku hpung a, nawku hkrung ai nawku hpung a hkan sa ra lam ndau ai gaw, tengman ai Karai a mungga hpe npawt hkridung shatai ga. Hpa baw da, tengman ai Karai Kasang a mungga hpe npawt nhpang da na, manoi manat ga, mungga hta hpa baw rawng ai i nga yang, nang kaw tsun da ai. Dai Karai Kasang a mungga gaw hpa baw hte bung ai i nga yang, npawt nhpang hte arawn alai hkan nang hkan sa mai hpe ngai ka dat ai nga ai da. Dai Karai Kasang a mungga hpa baw rai ta nga yang, anhte a asak hkrung lam hta hpa baw akyu jaw i nga yang, tsun da nga ai. Anhte a asak hkrung lam hta npawt nhpang hte hkridun re nga, hkridun hkra re. Anhte nawku hpung a makam masham lam hta, dinghku kata hta ahkyak dik langai gaw, tengman ai sumsai daw nu, ngu ai. Nta, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a nta hpe gap yang, sagawn yu yang mu na re, daw hpum daw nu ngu nga ai. Shadaw kaba ngai nga. Dai shadaw kaba dai hpe shamyet na she lapa ni noi, matut na, langai hte langai shamyet na gap ai re. Dai daw hpum daw nu. Dai ni, Karai Kasang a nawku hpung, Karai Kasang a nta ngu na anhte hpung masha tai sai. Nawku hpung ngu na anhte tsap sai. Hkalup hpung mi ngu ngu, Methodist mi nga nga, hpa ra ai mying mi shamying shamying u ga. Kaning re nawku hpung mying mi rai nga ga, marip ngu gaw, nta htinggaw marip hpunau, htinggaw 450 nga ai. Kauri ga ga ni gaw lazum rai ma ai. Dai gaw, Zaiwa ga ga ni gaw sumlut rai ma ai. Shawng gaw ma-a ra i bat rip sha n kap ai rai yaw, hpunau ni rai ma ai. Dai re ai majaw, dai ni nawku hpung nga sai kaw na gaw, DFW, KBC mi nga nga, hpa hpung mi nga nga, Hkristu a sai de mari da sai re ai majaw, Karai Kasang a mungga hta tsap kawp tsap ra ai, mungga hta manat ra ai, mungga matsun ai hku hkan sa ra lit nga ai. Dai ni, dai majaw ngai hku na, mungga hta hti yu ai, hti hkan ngai n-gun la, let the church be the church. Nawku hpung gaw nawku hpung rai nga u ga. Nawku hpung a makam hta, nawku hpung hpe gara hku woi ai ta nga yang, mung masa hte n woi ai, sut masa hte n woi ai, nang ngai a hpaji hte n woi ai. Ndai Karai Kasang a mungga hta rawng ai hpe anhte hti nna, mungga hta nhku matsun ai nga yang, htam shi nga yang, htam shi sha rai nga ai. Sasana nga yang, sasana sha rai nga ai. Dai hku na mungga hta sharawng ta, dai majaw anhte hkalup hpung ngu hta e, gawda tara hta langai mi nga, gai kaba langai mi nga. Baptist ngu gaw, B gaw biblical autonomy ngu rawng ai. Makam masham gaw, hkan sa mahkra npawt nhpang gaw hpa baw rai, Karai Kasang a mungga re. Ndai mungga matsun ai hku anhte sa na, ngu re. Sara e, na mungga hkrai hkum kazik gaw law, mungga hkrai n mai law, nga rai na re. N dep timung dep hkra, hkan sa sharau na lit anhte lu ai. Dai re ai majaw, tsawra ai hpung masha ni e, 2 Korinhtu 3:13 hta, tengman ai ga hte nhtan shai let, anhte hpa n galaw lu ga ai. Tengman ai mungga hte nhtan shai na, anhte hpa n galaw lu ai sha, tengman ai ga marang e, tengman ai maga e nga yang she, anhte galaw lu ga ai. Karai Kasang hpe nawku ai, hkungga ai, daw jau hte mungga a matsun hte anhte hkan sa wa na matu, hkrung ai nawku hpung a dauk tai, yen hku dauk tai nga ai. Karai Kasang mungga re. Dai rai majaw, ndai mungga hta anhte manoi manat na, mungga hpe hti na anhte sa wa ga. Ya, htawm e hpang e anhte nawku hpung a sasana hpe galaw sai, ya anhte Ayeyarwady sasana galaw taw sai. Ndai gaw shara laseng sharawng na galaw n re yaw, hpa rai. Karai Kasang a mungga gaw pru sa na hpa rai. Hkaw mu, sakse hka mu, mungkan ting hpe nanhte nye a Kawa a Kasha a chyoi pra Wenyi a mying nsang hta hpa rai sape shatai mu. Nga da a majaw re lu yaw, hpung kawmati shangun e n re lu, lapya laseng tsun e n re lu. Mungga matsun n re. Ya, Ayeyarwady sasana galaw sai, Htai gaw anhte sasana galaw taw sai. Ya, matut na anhte daw jau ra, galaw ra, lam mahkra hpa mi ra yang ra u ga law, Karai Kasang a mungga hpe hti na anhte sa wa ga. Mungga hku woi awn nga ai, hpung woi ni, sara sarama ni, kawmati ni, dai hku woi rang hkan sa ra. Anhte shada da mungga hte she woi ra, n-gun jaw hkat ra ai, lam dun hkat ra ai, mali hta Madu Yesu a lam hpe shadan shadawng ai, kangka ai ni matut tai ga. Dai majaw ndai 1 Timote 3, 15, 16 kaw gaw, Yesu gaw hpa rai, Madu Yesu gaw hkum shan dagraw ai yaw, hpa rai, hkum shan dagraw hkam na mungkan ga kaw wa nga loi, gade nta wa nga ta? Yawsep a nta wa nga ai. Yuda amyu masha wa tai. Matsat ya shaloi matu gadoi hkam ai. Jahtawng htu ai ngu ga lai, anhte zawn shawng htu hkam ai la. Amyu nga ai, ru sai nga ai. Wunpawng myu ga ga ai zawn, Yuda Israela ga ga ai. Kaba wa shaloi kanu kawa npu e taw ai. 30 ning kanu kawa npu taw na, shanhte amyu a chye chyang ai htunghking ning ni hte hkan na hkawm ai. Kasi kahtat hta hkan ai. Rai na shi gaw, masha kasha tai timung, yubak n lawm ai sha, Karai a kasha tai let, daw jau ai re. Dai majaw Yawhan laika daw kaba 1 kaji 14 gaw hpa rawng ai i nga yang, mungga gaw masha hkum shan hpe dagraw nna, chyeju hte hpring tsup let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai. Madu Yesu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw ai shaloi, hpa hpung shingkang shadan shadawng a ta? Ngai hpe mu ai wa gaw, nye Wa hpe mu ai. Madu e, sumsing mungdan anhte sa na lam n chye law, gara hku anhte Karai Kasang hpe n mu ga law nga loi, Yesu hpa nga ai. He that see me see the Father. Ngai hpe mu ai wa gaw hpa rai, Wa hpe mu ai, nga tsun ai re. Yawhan laika 14:9, ngai hpe mu yu ai wa gaw, Wa hpe mu yu nu ai. Wa hpe anhte madun dan mi, nga na hpa tsun a ta? Dai ni, Karai Kasang n nga law, ngu na mungkan masha ni grai nga n re. Karai Kasang n nga, "Where are you, God, when I am in darkness, when I am feeling lonely, desperate?" nga na, hpung masha mungkan masha ni yan kahtum kaji nga yang, Karai Kasang n nga ngu na myit daw nga ni law law a lapran gaw, nang hpe mu yang, ngai hpe mu yang, hpa rai? Karai Kasang hpe mu ra ai. Yesu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw ai loi, shi a amyu kata kaw mung nhtoi htoi, mungkan masha ni hpe nhtoi jaw ai, chyeju jaw ai, sakse tai. Dai ni nang ngai a sak hkrung lam gaw chyeju ginlen ai, chyeju shabyin ai hte kabu gara shiga hpe shadan shaleng ai marang e nang gaw, hkum shan hta Yesu gaw dan pru nya, hkum shan hta dan pru na, wenyi hta dinghpring ai hku hkawm ai majaw, lamu kasa, maigan amyu masha, mungkan ga kaw, Karai Kasang a hpung shingkang dang hkung wa ai nga rawng ai. Dai majaw dai ni, anhte langai hpra nawku, shang lawm ai nawku hpung a marang e, shang lawm nga hpung hta shang lawm ai, hkrung ai nlung sha, 1 Petru 2, 4, 5 gaw hkrung ai living stone rai nga ai. Langai hte langai htuk manu shachyaw da hkrum ai hku tawn da ai shara hta chyeju hpe jawm lang nna, anhte hkrung ai Karai Kasang nawku hpung hta, hkrung ai makam hte, hkrung ai hkungga tai nna, lit la daw jau na, tinang a dawdan ai lam hpe lit la da, manang wa akyu hkre a arawng hpe shapraw na matu, kaning re arawn alai, kaning hku tsun shaga, gara hku hkam sa ngu myit ma, lit la nna hkawm ai hte, Karai Kasang a mungdan magam bungli a matu, matut na anhte tengman ai mungga hpe sumsai daw nu, shadaw zawn lang, shadaw zawn tawn da na, dai shadaw hta shamyet na gawgap wa zawn, gawgap let, matut na hkrung ai sakse tai wa ga, Madu Yesu hkum shan dagraw hkam na, mungkan ga hta sakse tai na, chyeju jaw shaman ai zawn, anhte matut na sakse tai, chyeju tai na, daw jau sa ap nawng sa wa ni, tai shajang sa wa ga, ngu na Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hte hpung masha yawng yawng hpe, hkrung ai Karai a nawku hpung a lam hpe sakse hkam let, hkrung ai hpung masha ni tai shajang sa wa ga, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga law.